Það er svo ótrúlega þægilegt líka við HR hvað það er allt á sama stað. Það er allt inn í þessari byggingu og svo líður mér bara ótrúlega vel í skólanum. Það er mjög fjölbreyttur hópur af fólki. Mér líður eins og það sé verið að undirbúa okkur mjög vel fyrir vinnumarkaðinn. Ég hvet alla til að koma og skoða námið henni í HR.